วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello and welcome to ASEAN Challenge, the bilingual show to give you the latest updates and the hottest issues around your ASEAN bloc. I'm Rosalyn เทพว ค่ะ และดิฉันทอแสงรัศมีธีทักแก้วนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะรายการของเรานะคะออกอากาศทั้งทาง RSU Wisdom TV และที่ MCOT World ด้วยนะคะเป็นรายการ2ภาษานั่นเองนะคะและเช่นเคยค่ะในช่วงแรกของรายการนะคะเกาะติดบรรยากาศของชาวไทยเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นเทศกาลวันแม่แต่ว่าในอาเซียนนั้นเขาก็มีนะคะวันแม่ของแต่ละประเทศเหมือนกัน Right, indeed. This is a special week in Thailand, of course, because of Mother's Day, a very important day that coincides with the birthday of Her Majesty the Queen Sirikit as well in Thailand. So today we'll tell you about all of the Mother's Day around the ASEAN bloc and what different countries do to celebrate this special occasion. ใช่ค่ะเรามานะคะเริ่มกันที่ประเทศไทยก่อนดีกว่าค่ะเราทราบกันว่าวันที่12สิงหาคมของทุกปีนะคะเป็นวันแม่แห่งชาติแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีวันแม่ที่เป็นดั้งเดิมด้วยใช่ไหมคะ That's right. On the 15th of August every year, it seems that this special day coincides with Mother's Day each year. It started since 38 years ago that the Thai people began celebrating the Queen's birthday. ใช่ค่ะก็ทุกๆนะคะวันที่15 April นะคะเมษายนของทุกปีนะคะแต่เดิมนั้นเนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะจนกระทั่งปี 2519 นะคะรัฐบาลไทยจึงเปลี่ยนนะคะให้มาเป็นวันที่ 12 สิงหาคมเนื่องจากเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั่นเองนะคะก็ทำให้เริ่มเปลี่ยนวันนะคะมาเป็นวันที่ 12 สิงหาคมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Right, indeed. Before that, April 15th was the Mother's Day, but 38 years ago they changed to August 12th, which coincides with the Queen's birthday. So a little correction there. And on this particular day, the whole country celebrates the birthday of Her Majesty the Queen, and also their various families and households celebrate their own mothers as well, because the Queen represents everybody's mother. ใช่ค่ะก็นะคะทุกบ้านนะคะก็เฉลิมฉลองค่ะทั้งในโอกาสที่เป็นนะคะวันคล้ายวันเกิดนั่นเองวันพระราชสมภพนะคะของทางด้านของพระราชินีของเราก็เหมือนกับเป็นแม่ของทุกๆคนในแผ่นดินไทยนั่นเองนะคะขณะเดียวกันทุกๆครอบครัวก็จะเฉลิมฉลองวันแม่ค่ะเพราะว่าก็ให้ความสำคัญนะจริงๆบางคนบอกว่ารักแม่ทุกวันคือ Mother's Day นะคะแต่ว่าบอกว่าไม่ขอ1วันพิเศษละกันจะได้มีโอกาสทำอะไรพิเศษให้ Right, indeed. Every day should be a Mother's Day, but on this special day, August 12th, it's an extra special Mother's Day where people bring out flowers. For example, a jasmine flower is a representation of purity that symbolizes our mother and also symbolizes Her Majesty the Queen as well. So white for purity, jasmine scent for, you could say the heartfelt, heartwarming scent you can get from this smell of the jasmine flower for every family. So it's traditional that various children present their mothers with jasmine flowers to celebrate Mother's Day. นะคะคนไทยเรานิยมนะคะใช้ดอกมะลินะคะเป็นของขวัญในวันแม่แห่งชาตินะคะถามว่าทำไมถึงมีดอกมะลินะคะก็เพราะว่าดอกมะลิเนี่ยเป็นสีขาวบริสุทธิ์เป็นสัญลักษณ์ของความดีงามของแม่ผู้ให้กำเนิดนั่นเองนะคะก็มีการนำเอามาให้หลายรูปแบบบางคนก็ให้เป็นดอกมะลิขาวนะคะจัดช่อมาให้หรืออาจจะร้อยเป็นพวงมาลัยนะประกอบกับดอกรักแล้วก็ดอกกุหลาบด้วย Right, it's very traditional for Thailand to present, you could say, flowers in various forms for Mother's Day and special occasions. And so there you go, a garland for mothers on Mother's Day in Thailand, the traditional move. But there's also various other traditions as well. For example, pouring water over the mothers, taking families out to have dinner or lunch on the special day, since it's a national holiday. นะคะก็เลยกลายเป็นวันหยุดของแห่งชาติไปด้วยนะคะหลายคนก็ดีใจเพราะว่าถ้าเกิดมาหยุดก้ำกึ่งจะได้หยุดหลายวันติดกันถ้าใกล้ๆเสาร์อาทิตย์ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าก็ยึดกันว่าเป็นโอกาสพิเศษที่อาจจะได้ใช้เวลากับคนในครอบครัวนะคะหรือว่าพาคุณแม่ไปเที่ยว There you go. So a very special occasion and a very animated, lively occasion on Mother's Day, especially during long weekends. With that said.Moving on to other ASEAN countries. Malaysia, for example, celebrates Mother's Day every second Sunday of November. And this is a special day where families take a break together. They rest, mostly stay at home. It's a very important family day for them where they spend it however they want pretty much, but they spend it together.
นะคะก็ที่มาเลเซียค่ะจะมีการฉลองนะคะในวันอาทิตย์ที่2ของเดือนพฤษภาคมนะคะชาวมาเลเซียบอกว่าเป็นวันพักผ่อนของแม่นะคะแล้วก็จะเป็นวันที่แม่เนี่ยจะนึกถึงความอุตสาหะก็คือความเหน็ดเหนื่อยยากนะคะตลอดทั้งปีที่ผ่านมานั่นเอง It's a very important day of reflection for mothers as well across Malaysia, where they take a break, reflect, and relax. And there's a special saying for Happy Mother's Day in Malaysia. In Malaysian, it's Selamat Hari Ibu. ใช่นะคะก็แปลว่าสุขสันต์วันแม่นั่นเองนะคะคนมาเลเซียเนี่ยเขาจะย้ำเลยนะคะว่าวันแม่เนี่ยสำคัญเพราะว่าจะได้อยู่พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ลูกควรจะรำลึกนะคะถึงความรักแล้วก็สิ่งดีๆที่คุณแม่มอบให้ค่ะแต่สิ่งสำคัญลูกๆต้องย้ำเตือนตัวเองนะคะว่าอย่าทำให้แม่เป็นทุกข์แล้วก็อย่าทำร้ายความรู้สึกของแม่ด้วย So it's not only a day for mothers to relax and reflect, but it's also a special day for families to reflect together and think about the good that their mothers have done throughout the year and grow from that. นะคะมาต่อกันนะคะที่ประเทศฟิลิปปินส์ดีกว่า Yes, indeed. In the Philippines, also celebrating Mother's Day, the second Sunday of May now, and apparently this special day is being celebrated in a very different way. It's also celebrated with the mothers being taken out for dinner, taken out for family events, and oftentimes though, they spend it at home and they consider how their mothers act as the pillar, the column of light within the family. นะคะที่ฟิลิปปินส์นั้นฉลองนะคะในวันอาทิตย์ที่2ของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะอย่างที่คุณลูกปัดรสรินบอกไปเลยว่านะคะเน้นนะคะพาคุณแม่ไปทานอาหารนอกบ้านนะคะหรือว่าไปตามสถานที่ต่างๆนะคะซึ่งชาวฟิลิปปินส์นะคะยึดว่าคุณแม่เนี่ยเปรียบเหมือนกับแสงสว่างในครอบครัวนะคะในวันพิเศษก็จะต้องนะคะทำอะไรที่เป็นพิเศษให้คุณแม่เลยที่นิยมกันมากๆก็คืออาจจะทำของขวัญประดิษฐ์เองหรือว่าเป็นอาหารที่ปรุงเองนะคะก็จะเอาให้และที่ขาดไม่ได้ก็คือการ์ดอวยพรนั่นเองนะคะเขียนข้อความเป็นภาษาฟิลิปปินส์ด้วยนะคะอันนี้พยายามจะอ่านให้คุณลูกปัดอ่านดีกว่า Well, in Tagalog they say maligayang ara very similar. It sounds like that, but apparently in the Philippines, mothers are pretty much the pillars of the family, and so a lot of families rely very heavily on mothers to maintain the household and really take care of everything, the account, the finances, the housework. So on this special day, a lot of the children actually do the housework themselves and give their mothers a break. นะคะน่าอิจฉามากๆเลยนะคะเขาบอกว่าต้องเป็นวัฒนธรรมสะท้อนอย่างหนึ่งอันนี้อาจจะนะคะหลายประเทศนะคะอย่างชาวญี่ปุ่นยกตัวอย่างเหมือนกันเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เป็นแม่บ้านเลยนะคะคนฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันว่าคุณแม่เนี่ยก็จะดูแลงานบ้านทุกอย่างนะคะอันนี้รวมไปถึงการเงินในครอบครัวแล้วก็เรื่องทุกๆอย่างคือแม่เนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในวันแม่แบบนี้มีกฎค่ะว่าลูกๆเนี่ยต้องทำงานบ้านเองห้ามให้คุณแม่เหนื่อยเด็ดขาด Very envious indeed. What a tradition. There you go. So the Philippines celebrating Mother's Day on this special occasion. We move on to take a look at Singapore. How does Singapore celebrate Mother's Day? Well, apparently on Mother's Day in Singapore, it's celebrated in a very kind of individual way, unique way, because in Singapore, families can choose to celebrate or to not celebrate Mother's Day. Apparently, they say because a lot of the tradition from Singapore is rooted from the Chinese traditions. They say "Mu Jin Je Kwai Le." There we go. จะเป็นภาษาจีนนั่นเองนะคะก็แปลว่าสุขสันต์วันแม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าชาวสิงคโปร์ส่วนใหญ่ก็จะมีเชื้อสายจีนนั่นเองก็เลยมีคำพูดแบบนี้นะคะส่วนของสิงคโปร์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนที่อื่นก็จะถือว่าเป็นวันหยุดแห่งชาติไปเลยแต่ว่าชาวสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นไปตามความพอใจส่วนตัวนะคะจะเฉลิมฉลองหรือว่าไม่เฉลิมฉลองก็ได้แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นวันหยุดราชการค่ะแต่ว่าหลายๆบริษัทก็บอกว่าไม่ได้ละนี่คือวาระพิเศษโอกาสพิเศษแบบนี้นะคะก็จะต้องมีบริการแล้วก็สินค้าเป็นพิเศษด้วยก็อาจจะมีของขวัญสเปเชียลนะคะที่เอามาให้กับคุณแม่นั่นเอง That's right. And so on this special day in Singapore, although it's not a national holiday like many countries like Thailand, for example, but they do choose to celebrate in various ways. There are a lot of, you could say, a lot of things, a lot of objects and souvenirs people bring back to their mothers and families to celebrate Mother's Day because in a way, it's a little bit commercial.
but at the same time, they also celebrate it in a very individualistic way. So very interesting there. It's up to various families on how they want to celebrate Mother's Day in Singapore. นะคะมาต่อกันดีกว่าที่ Yes. บรูไนดารุสสลามนั่นเองนะคะวันเดียวกันเหมือนกัน Right, the 2nd of May, the second Sunday in May apparently, and on this particular day in Brunei, lots of events happening, mostly revolving around food. Taking mothers out to eat, to celebrate with delicious food on this special occasion, and also they present their mothers with flowers. อันนี้น่ารักที่สุดเลยนะคะก็เหมือนกันค่ะพยายามทำสิ่งที่เป็นพิเศษให้กับคุณแม่นะคะชาวบรูไนไปทานข้าวนอกบ้านให้การ์ดให้ของขวัญให้ดอกไม้นะคะก็แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยอาจจะเน้นไปที่ดินเนอร์มื้อเย็นต้องพิเศษหน่อย Very special. Sometimes they cook it themselves, sometimes they go out to eat and celebrate. นะคะก็น่าอิจฉาด้วย Yes, definitely. ค่ะ So มาดูที่สปป.ลาวกันบ้างดีกว่าค่ะ Indeed, moving on to Laos. Well, on the 8th of March is Mother's Day in Laos, and on this special day, apparently, what they do is they take their mothers out to celebrate and treat them very special on this particular day because not only is it Mother's Day, but this holiday represents Women's Day as well. So not just mothers, but all of women are being celebrated in Laos on this special day, March 8th. A very special treatment for VIPs. ค่ะก็วันแม่ของประเทศลาวนะคะจะตรงกับวันที่ 8 มีนาคมของทุกปีค่ะนอกจากเป็นวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะก็จะถือว่าเป็นวันสตรีสากลหรือว่าเป็นวันแม่หญิงลาวนั่นเองนะคะแม่หญิงสากลค่ะตามวัฒนธรรมลาวนะคะก็จะได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษค่ะแต่ว่าของชาวลาวอาจจะน่ารักกว่าเพราะว่านิยมเขียนบทกวีนะคะหรือว่าจดหมายแสดงความซาบซึ้งในพระคุณแม่ด้วยค่ะIndeed, there you go. So also very special. We can kind of see the similarities of how various families celebrate Mother's Day all around the ASEAN bloc. For the most part, most families celebrate, or most countries celebrate Mother's Day on the 2nd Sunday of May. And this is also the same for Cambodia, also celebrating Mother's Day on the 2nd week of May, I believe, and this special day calls for a lot of celebrations revolving around food and also special gifts presented to their mothers as well. นะคะมาดูกันต่อที่ประเทศกัมพูชากันบ้างดีกว่านะคะวันเดียวกับทางสิงคโปร์แล้วก็บรูไนเหมือนกันค่ะวันอาทิตย์ที่2ของเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็จะเป็นวันที่เขาย้ำว่าสมาชิกในครอบครัวทุกคนต้องร่วมรับประทานอาหารร่วมกันYes, very important for families to have dinner and dine together, spend quality family time together. And what they say on Mother's Day is, "Rek ria ngai me." พยายามเลย Do your best. Nice try. นะคะก็เขาก็มีคำพูดสุขสันต์วันแม่เหมือนกันนะคะเป็นภาษากัมพูชาหรือภาษาเขมรนั่นเองนะคะก็เป็นวันที่ให้ของขวัญให้การ์ดแล้วก็มีข้อความแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะมาต่อกันดีกว่าที่อินโดนีเซียค่ะ Yeah, so in Indonesia also a very special day for families. They celebrate Mother's Day on the 22nd of December, so close to Christmas, Mother's Day. And what they say there is Selamat Hari Ibu. So very similar to what they say in Malaysia, for example. Selamat Hari Ibu. นะคะก็เอาไว้ไปพูดกับคุณแม่เราได้นะบอกว่าเราพร้อมรับประชาคมอาเซียนเราบอกรักแม่ได้ทุกภาษาเลยทีเดียวนะคะก็เป็นการเฉลิมฉลองนะคะแต่ว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยกิจกรรมจะเยอะหน่อยนะคะอาจจะมีการประกวดด้วยเช่นการประกวดทำอาหารหรือว่าประกวดแต่งกายด้วยชุดเกบาย่านะคะหรือว่าเป็นชุดนะคะประจำชาตินั่นเองและที่สำคัญคุณแม่ต้องหยุดพักผ่อนแล้วก็ไม่ต้องทำงานบ้านเนี่ยค่ะเป็นให้คุณแม่มาประกวดแม่ใครสวยที่สุดในอินโดนีเซียนะไปดูกัน That's amazing. How fun in Indonesia they celebrate Mother's Day by holding a mother's beauty pageant. There you go. Not only that, but they have various contests happening all around the country in terms of food, in terms of costume as well. They all look very beautiful. ใช่ค่ะคุณแม่ก็จะมีคาแรคเตอร์ของคุณแม่นั่นเองนะคะ Yes, สวยงามกันไปนะคะมาต่อกันค่ะที่ทางด้านของสหภาพเมียนมาหรือว่าพม่านั่นเองนะคะก็ฉลองกันวันที่2ของเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าก็จะเน้นไปทางพระพุทธศาสนาด้วย In Myanmar, it seems the country is very focused on celebrating Mother's Day, but at the same time also paying homage to Lord Buddha as well, because being a very religious country, they go and pray on Mother's Day and make merit. And what they say is Yashwin ta amai nyar
nebar หมายถึง nice try nice try นะคะหมายถึงสุขสันต์วันแม่นั่นเองนะคะก็คุณแม่คุณลูกเนี่ยเขาก็จูงมือกันนะคะเข้าวัดทำบุญนะคะก็มอบของขวัญแล้วก็การ์ดวันแม่ที่สำคัญมีเหมือนประเทศไทยเลยนะคะก็จะมีการร้องเพลงเทิดพระคุณแม่อีกด้วยค่ะ Wow, very special. They dedicate songs and singing to their mothers as well as taking their mothers to the temples to make merit on the special day, the second Sunday of May as well.นะคะมาดูกันอีกหนึ่งประเทศนะคะสุดท้ายคือเวียดนามนั่นเองนะคะเวียดนามนะคะมีวันแม่ตรงกับวันที่ 8 มีนาคมค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นเทศกาลหลักทางพุทธศาสนาด้วยนะคะเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณแม่นั่นเองค่ะ On Mother's Day in Vietnam, it lands on the 8th of March, and on this special day, what they do is they also take their mothers to celebrate various occasions, well, the Mother's Day, by paying homage to their mothers as well as taking them out to dine.นะคะน่าสนใจนะคะที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นไปตามเหมือนพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะจะเข้าวัดทำบุญก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดไปที่วัดเพื่อบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็อธิษฐานขอพรให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขด้วยส่วนลูกคนไหนที่บอกว่าคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วลาลับจากโลกนี้ไปแล้วนะคะก็จะติดดอกกุหลาบสีขาวไว้ที่เสื้อแล้วก็รับประทานอาหารมังสวิรัติที่บ้านหรือที่วัดนะคะเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อคุณแม่ผู้ล่วงลับค่ะ So Mother's Day in Vietnam is also a very auspicious day for people because they bring their mothers to temples to make merit. They undergo some kind of cleansing, spiritual cleansing as well before hitting the temples. And at the same time, those whose mothers have passed away also wear white roses to signify that passing and also dedicate good health to their mothers, perhaps by eating vegetarian. นะคะก็นะคะเป็นเรื่องราวของวันแม่นะคะที่นำมาฝากกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาเบรกหน้ามีข่าวที่ไม่น่ารักเลยนะคะเกิดขึ้นในอาเซียนและเกี่ยวกับคุณแม่ด้วยนะคะแต่ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ Right, more news after the break. Welcome back. You're watching ASEAN Challenge. On to our news wrap around the block, your ASEAN block. Lots of things have been happening, and some tragedies have been happening around Mother's Day as well. Sadly, but true, a body of a U.S. woman has been found in a suitcase on an Indonesian island of Bali, and apparently in Bali lots of crime rates have increased around that particular tourist area. But what a sad story. The body of an American tourist was found stuffed into a suitcase on the island, and the suspects are the victim's daughter and her boyfriend. They've been arrested Wednesday but have not been able to tell the police much. But apparently a fight happened, and the mother had been stuffed into a suitcase and then later stuffed into a taxi, which was later you could say the taxi was vacated by the couple, and the suitcase left behind. นะคะข่าวนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าสลดใจนะคะเพราะว่าทางด้านของนะคะบาหลีเนี่ยนะคะมีเหตุนะคะลูกเนี่ยนะคะฆ่าคุณแม่นะคะเสียชีวิตแล้วก็เอาศพเนี่ยยัดใส่กระเป๋าเดินทางเอาไว้ด้วยแล้วก็หลบหนีไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ตามจับตัวมาได้นะคะผู้ที่ทำการฆาตกรรมอำพรางศพนะคะก็คือลูกสาวนะคะอายุ19 ปีแล้วก็น่าจะเป็นแฟนหนุ่มนะคะชาวอเมริกันนะคะอายุ21 ปีก็พอดีกล้องวงจรปิดของโรงแรมเนี่ยเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้ก็ตามจับตัวมาได้ในที่สุดค่ะInterestingly enough, the couple had stayed at St. Regis Hotel, then later took a taxi at the resort island at the St. Regis Hotel, and then it seems the chase lasted for an entire day after daughter Heather Louise Mack, aged 19, and her boyfriend Tom Schaefer, aged 21, both now in custody but not revealing much. นะคะไม่อยากเล่าข่าวนี้มากนะคะก็ดูจากภาพดูยังเด็กอยู่เลยนะคะที่ทำร้ายให้เกิดขึ้นนะคะก็น่าสลดใจ Yes, tragedy indeed, and hopefully the two will be able to receive the justice coming to them doing such a thing to their parents. With that said, though, you could see the couple here, very young, 19 years old, and she doesn't look like a murderer at all.
ใช่ดูเด็กๆซื่อ Right. ๆนะคะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าอาจจะมีปากเสียงกันแล้วอาจจะเป็นความพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าทำให้แม่เสียชีวิตนะคะ We'll have to see. So we'll keep you posted on what happens in this particular case. Very sad. What a tragedy near Mother's Day. Another tragedy happened in Manila, apparently. A metro train had derailed Wednesday, slamming into a fence. Apparently, the train carriage had disconnected from another train and derailed, ending up injuring dozens of people. So far, no reports of any deaths yet, but very sad because this particular event happens quite often in Manila, where many are beginning to question maintenance of the trains. นะคะก็มีอุบัติเหตุรถไฟโดยสารพุ่งชนแผงกั้นคอนกรีตนะคะแล้วก็ตกรางนะคะถลายไปหยุดตรงกลางสี่แยกที่มีการจราจรคับข้างนะคะก็เลยทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนักเลยทีเดียวรวมถึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนค่ะและรถยนต์เสียหายหลายคันแต่ว่าไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะก็โชคดีไปแต่อุบัติเหตุเนี่ยนะคะรถนี้คือรถMRT ของฟิลิปปินส์นะคะพุ่งชนแผงกั้นคอนกรีตเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ทุกคนโอ้โหโกลาหลเลยนะคะนอกจากการจราจรติดขัดแต่คนพยายามที่จะไปช่วยนะคะคนเจ็บแล้วก็ส่งโรงพยาบาลด้วยนะคะโดยทางด้านของโฆษกของสำนักงานที่ดูแลระบบรถไฟนะคะก็บอกว่ารถไฟเนี่ยขัดข้องทางเทคนิคก็เลยเอาง่ายๆว่าเบรกแตก Oh no. Apparently the maintenance people, the officials said that there were problems in the brakes and so apparently they were not able to stop the carriage before it plunged into an intersection area and injuring 34 people altogether. But good news, fortunately no deaths have been reported yet. But so far the metro carries roughly 500,000 people per day. So many people are becoming very concerned about any future problems of the train maintenance. So we'll have to see. Many glitches have happened before, so it's not the first time. นะคะก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบระบบกันหน่อยนะคะโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ารถไฟตอนพุ่งชนไปชนกับรถอะไรแบบนี้นี่มันก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงกว่านั้นก็ได้เหมือนกัน Right. So it's important to do good maintenance to prevent future problems like this from reoccurring. นะคะมาต่อกันที่สหภาพยุโรปและเวียดนามดีกว่า Yes, indeed. In Europe, lots of things happening. The EU has voiced hope to finalize some trade agreements with Vietnam. Vietnam is a huge country for trade in the EU, apparently. In 2013, trade with the EU reached 33.7 billion. Vietnam has a lot of strategic partnerships with various EU member states, and it's the largest overseas market for the EU, apparently, making up 19% of the Southeast Asian economy's global exports last year. นะคะตอนนี้เวียดนามก็เนื้อหอมนะคะใครๆก็อยากทำธุรกิจทำการค้าด้วยนะคะบอกว่าเวียดนามมีการค้าที่เติบโตมากโดยเฉพาะการค้ากับสหภาพยุโรปเนี่ยปีที่แล้วมีมูลค่าสูงถึง 33,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวก็เลยทำให้นำมาซึ่งการพยายามทำข้อตกลงร่วมกันนะคะโดยนางแคทเธอรีนแอชตันหัวหน้าคณะกำหนดนโยบายด้านต่างประเทศของสหภาพยุโรปก็บอกเลยนะคะว่าได้มีโอกาสไปที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะคะแล้วก็พบกับทางด้านของผู้แทนของเวียดนามแล้วก็เจรจาเชื่อว่านะคะจะทำข้อสรุปนะคะเพื่อทำข้อตกลงเปิดเสรีการค้ากับเวียดนามให้เสร็จสิ้นภายในปลายปีนี้ค่ะ Indeed, here you see the European Union Foreign Policy Chief Catherine Ashton speaking on behalf of the EU, finalizing hopes to ink agreements with Vietnam by the year end. So far, 6 EU member states, including the UK, Germany, Spain, the Netherlands, France, and Italy all have trade agreements, partnerships with Vietnam, which is very popular, very renowned for their fisheries, for example, their shrimp, fish, seafood industry, as well as textile market. นะคะก็มีหลากหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสิ่งทอนะคะก็ถือเป็นตลาดที่เปิดนะเวียดนามก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าแรงงานเขามีราคาถูกหน่อย That's right. So there you go. Very, very hot spot for EU trade. Meanwhile, Japan and Indonesia are also trying to strengthen ties, not in trade, but in maritime security, which has been a very important issue happening during the ASEAN Regional Forum.
recently in Naypyidaw, Myanmar, and various countries had met on the sidelines. But after the visit, Japan and Indonesia, well, the Japanese Foreign Minister Fumio Kishida had stopped by Indonesia's to visit the President-elect Joko Widodo to discuss various maritime law enforcement ties, which will perhaps see strengthening over the next few years. นะคะก็ทางรัฐบาลญี่ปุ่นและอินโดนีเซียนะคะก็พยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์ด้านการบังคับใช้กฎหมายทางทะเลให้แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะโดยเป็นบทบาทใหม่ของประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซียเลยนะคะคุณโจโกวิโดโดนะคะก็ได้มีการเจรจากับทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นก็คือคุณฟูมิโอะคิชิดะนะคะเจรจากันแล้วก็ดูว่าจะใช้กฎหมายทางทะเลอย่างไรกันบ้างถือว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยพยายามจะสร้างความมั่นคงในภูมิภาคมากยิ่งขึ้นในการที่จะเข้าไปสนับสนุนนะคะสมาชิกอาเซียนเพราะว่าตอนนี้หลายประเทศก็กำลังมีกรณีพิพาทเรื่องเขตแดนโดยเฉพาะทางหน้าน้ำทางทะเลเนี่ยนะคะกับจีนนั่นเองค่ะ Right, it seems around the Asian region, Asia and Southeast Asia, lots of tensions have risen and have existed for some time now, revolving territorial claims and maritime territorial claims, and China and Japan have also been at odds since both countries claim some areas in the Senkaku area, the East China Sea, known as the Senkaku in Japan and Diaoyu in China. Meanwhile, Indonesia has played mediator and arbitrator for quite some time now, especially with Joko Widodo taking a very kind of diplomatic stance in this dispute. It seems that he still will play a very important role in regulating, perhaps mediating and moderating discussions between the South China Sea dispute. So Japan going to discuss such an issue with Joko Widodo is also very strategic นะคะก็เป็นนะเดี๋ยวนี้อะไรๆก็มีประเด็นแอบแฝงทั้งนั้นเลยนะคะก็เป็นทั่วภูมิภาคทุกภูมิภาคของโลกบางทีเราก็จะได้เห็นว่าเขาอาจจะเจรจากันในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอพูดคุยกันไปพูดคุยกันมานะคะกลายเป็นว่ามีประเด็นการเมืองแอบแฝงบางทีพูดเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่ามามีนะคะนัยยะทางเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศไปด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการเจรจากันนั่นเอง Right, with diplomatic discussions, there's always a different meaning than what's being said, and so we'll have to watch for the different comments and reading between the lines. Meanwhile, time for a short break. ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมามีเรื่องราวของอายุรเวทจากประเทศอินเดียค่ะSwadika, welcome back to ASEAN Challenge. In our ASEAN interview session today, we have a special guest. Professor Dr. Bishnu Prasad Sarma has arrived from India's Srimanta Sankaradeva University of Health Sciences, Health Services and Sciences to jumpstart the first Ayurveda college course or the new Ayurveda department at the Oriental College of RSU or the Oriental College of Medicine at Rangsit University in Thailand ท่านผู้ชมคะว่าวันนี้มีแขกพิเศษนะคะมาสัมภาษณ์กับเราวันนี้ที่รายการ ASEAN Challenge ค่ะอาจารย์ดรบิชนูประสัทสามาจากประเทศอินเดียมาจากมหาวิทยาลัยศรีมันตาสันคราเทศที่มหาวิทยาลัย Health Science จากอินเดียนะคะเพื่อที่จะมาเริ่ม jump start หรือว่ามาเริ่มค้นพบคิดสูตรสอนศาสตร์อายุรเวทนะคะให้กับมหาวิทยาลัยมรังสิตนี่แหละค่ะใน Oriental College of Medicine ของมหาวิทยาลัยเรามาต้อนรับแขกดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ Doctor thank you very much for joining us today Okay thank you Thank you Well first and foremost Ayurveda is a very well-known science, a well-known medicine that has been around for so long in the world. Can you tell us what it is though? Some people are still not quite so clear on what it is. Ayurveda is the science of life which deals with all those aspects which are related to life. The main aim of Ayurveda is to preserve positive health in healthy
and afford relief from the disease in sick. That means Ayurveda has two aspects, preventive aspect and curative aspect. Ayurveda has given more stress on the preventive aspect than the curative aspect. For preventive aspect, Ayurveda has one therapy that is known as Rasayan therapy. Rasayan therapy means use of some herbs and rules and regulation. If a person take some herbs as a preventive and that herb can be used to cure the disease also, and some rules and regulation. If the person follow the rules regulation for maintain health, then he or she can be maintain his health. So this therapy can be able to apply from pediatrics to geriatrics, man, woman, all over the world. All over the world. Very fascinating ท่านอาจารย์บอกว่าศาสตร์อายุรเวทนะคะจะเป็นศาสตร์ที่อยู่มานานแล้วเป็นศาสตร์ที่ตามธรรมชาติค่ะเป็นกฎของธรรมชาติซึ่งมีอยู่2ประการนะคะท่านบอกว่ามี1ก็คือการป้องกันแล้วก็2ก็คือรักษาซึ่งอายุรเวทนะคะจะเน้นการป้องกันมากกว่าโดยตามกฎของธรรมชาติแล้วก็ใช้สมุนไพรของธรรมชาติเช่นกันค่ะก่อนที่จะเป็นโรคต่างๆนานาก็คือมีการป้องกันล่วงหน้าซึ่งถ้าเราตามกฎพวกนี้เราก็จะไม่ป่วยค่ะ So talking about the origins of Ayurveda, how did it come to be? Did it come about? Actually, this origin of Ayurveda it's come from Brahma. It is a long history is there. So whenever this disease or disease person are there, at that time this Dhanvantari has come and he gave it to the person, develop Ayurveda in world, develop Ayurveda in world, and from ancient time still Ayurveda is going on. Ayurveda, it is originated from India, now you see all over the world the popularity is gaining, because I tell you, we feel proud when we say we control syphilis, we control dengue, we control malaria, but if we see in our society, instead of getting disease-free society, in our society disease person are more. Why? Who is to be blamed to this curse on human being? We are the responsible because we do not follow the laws of the nature. When laws of the nature comes, we want to keep aside. We want to go ahead of that time. Whenever we do not follow the laws of the nature, then we will be suffer from lots of diseases, diabetes, arthritis, asthma, fever. You see, till now we have not seen a horse having hyperacidity or a deer having ischemic heart disease or a obese lion. And animal do not commit suicide. But in our society, you see, you will get all obese person is also there, lean and thin person is also there. Suicide and behavioral changes is now it is a common. Every day in newspaper it is comes because this is occur only we do not follow the laws of the nature. Ayurveda is the science that it is a holistic approach. If we follow the rules and regulation, and mostly in Ayurveda, herbal preparation medicine is used. So composition of the herbal and composition of the body is same, Panchamahabhuta. So it is easily accepted by our body. There will be less side effect. Side effect will be less in comparison to the chemical medicine. I see ท่านอาจารย์บอกว่าอายุรเวทนะคะเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติที่เกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ธรรมชาติดั้งเดิมเลยค่ะซึ่งจะใช้สูตรพิเศษที่มันเป็นสมุนไพรผสมกับร่างกายของเราเองนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าร่างกายเราสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสมุนไพรอันนี้ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นสังคมสมัยนี้นะคะก็จะมีโรคเยอะแยะมากมายอย่างเช่นมาลาเรียโรคเดงกี้บางทีก็มีแบบไม่ใช่โรคแต่ว่ามีโรคป่วย
ประสาทฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้ซึ่งคนที่เป็นโรคแบบนี้เขาบอกว่าจะไม่ตามกฎแห่งธรรมชาติถ้าหากว่าเราตามกฎแห่งธรรมชาตินะคะก็จะป้องกันไม่เป็นโรคพวกนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมาเล่าให้เราฟังต่อค่ะว่าอายุรเวทนะคะคือต้องตามกันยังไงTalking about Ayurveda though, you said it's about the laws of nature. How does an average person, you could say, follow the role of nature in Ayurveda? It is clearly mentioned in Ayurveda that one has to follow the laws of the nature. For example, I will tell a simple thing. In daily life, it is mentioned in Ayurveda that you have to go to the bed early and have to rise in the early morning, and you have to consume food, whatever God has given. That means necessarily whatever fruits, whatever that is flour, whatever the consumable things are there, we have to consume that things more. If we consume more that things, for example, if we consume apple more, guava more, pineapple more, there will be no disease. It will help you in your body. Suppose if you consume more pineapple, there will be no chances for occurring kidney stone. If you lychee is there. If you consume that, it having anti-cancer effect is there. So if we take such type of things more, then we will be not suffer from any disease. But instead, if we taking more ice cream, more pizza, more fast food, okay, it contains more preservative. So our body, kidney and liver has the capacity to remove the toxin from the body, but it has some limitation. How much toxin they will release from the body, depending upon if you consume less such type of food, preservative food, then toxin will be less in your body. If it is more in your body, then you will be suffer from diabetes, hypertension, wrinkle of the skin, pigmentation, so many diseases occur. That is why, again, if you go bed in lately, so you will be rise, it is impossible to rise in the early morning. So your life cycle also be disturbed. Whatever food you consume at night, it also not properly digested. Due to the not digestion, the indigestion materials remains in the body that will circulate it all over the body. According to Ayurveda, it is known as ama, which is a toxic things, and it will, whenever it circulates all over the body, it creates lots of problems. So that is why if we follow the laws of the nature and whatever for prevention, for example, to increase your body immunity, Tinospora cordifolia, Guruji, if you have no disease also, you can consume Tinospora cordifolia, Tulsi Oseam sanctum. You can take daily, it has an anti-stress effect also. If you have throat problem, we can take. If you have no disease also, you can take. Again, see, after above the age of 40 years, the person is more prone to develop hypertension, cardiac diseases. So at that time, we have some herbs, that is Terminalia orjuna. If we take regularly 1 cup of Terminalia orjuna tea daily, then it is helpful. If you have disease also, that will also be corrected and it will prevent it. You will be not suffer from any diseases. Like that. We have so many herbs. For example, you see, for liver disorder, jaundice, hepatitis, okay, so liver cell is damaged. So we have some herbs that is known as Phyllanthus neureri, Huya amlaki. It is known as in Sanskrit, Huya amlaki. So if you take 20 ml twice daily, it will regenerate your liver cell. You will be cured from the jaundice. So we have so many things. One thing I'll tell you is cirrhosis of liver. That means liver becomes sunken. Yes. In this world, there is no treatment. There is no treatment. That is Josti Modhu, Glycyrrhizia glabra. If a person consumes Glycyrrhizia glabra 2 TSF twice daily, it will regenerate the liver cell and prevent the
cirrhosis of the liver. Wow. So you see, wonderful herbs is there, and there is no side effect. That's great No to hear. side effect is also there. It is minimum, negligible. Negligible is there. ท่านผู้ชมคะท่านอาจารย์แนะนำหลายอย่างเลยค่ะอย่างเช่น วิธีการป้องกันการตับแข็งนะคะก็คือจะใช้สมุนไพรพิเศษ ซึ่งท่านอาจารย์บอกว่าทานนิดนึงทุกครั้งทุกวันนะคะวันละนิดนึงมันก็จะช่วยฟื้นฟูตับเช่นกันค่ะเขาบอกว่าเนี่ยวิธีการที่จะตามอายุรเวทสำหรับทุกๆวันเนี่ยค่ะประจำวันนี้ก็คืออย่างเช่นมีหลายอย่างทำง่ายๆเลยค่ะนอนเร็วตื่นเร็วเพราะฉะนั้นจะทำให้สุขภาพแข็งแรงระบบหมุนเวียนของเลือดนะคะจะดีขึ้นแล้วก็อีกอย่างจะทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นเช่นกันอะไรที่ง่ายๆก็คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของอายุรเวทค่ะ Now can you talk about what you've done with the course at the Oriental College of Medicine at RSU because the new Ayurveda faculty here the new Ayurveda department is the first department college department in all of ASEAN So can you tell us a bit about what you've designed for this course? Yes. As per invitation by the rector of Oriental Medicine, I have come here to Thailand to Rangsit University. So your university is very beautiful. People are also very good and myself very fond, very good regarding your president. He shows very interest to open Ayurvedic course at Rangsit University at Oriental Medicine as a separate department, as a Ayurvedic department. So we are going to start Bachelor Ayurvedic Medicine and Surgery, 5.5 years course, 4.5 years and 1 year internship. This again next Master of Applied Ayurvedic Medicine course. This is a 2 years. That is the postgraduate course. This is the postgraduate course. I think people of Thailand and people of Asian people also benefited if this course will be open at this Oriental Medicine under Rangsit University. Rangsit University. Very fascinating indeed ทุกคนคะ RSU มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเพิ่งเปิดคอร์สใหม่ในคอร์สอายุรเวทนะคะที่มีทั้งคอร์สเป็น internship หรือว่าฝึกงานประมาณปีหนึ่งมีการเรียนแบบครบทุกอย่างเลยนะคะประมาณ5ปีกว่าๆแล้วก็มี4ปีเช่นกันค่ะสำหรับคนที่อยากจะมาเรียนศาสตร์อายุรเวทนะคะทีนี้เราไปเบรกกันสักครู่นะคะกลับมาแล้วก็มาคุยกับอาจารย์ต่อค่ะเรื่องคอร์สอายุรเวทแล้วโอกาสที่อายุรเวทเนี่ยนะคะศาสตร์อายุรเวทจะเผยแพร่แล้วก็กระจายมากขึ้นทั่วประเทศไทยแล้วก็อาเซียนค่ะสักครู่ค่ะ Back to ASEAN Challenge in the second part of our interview. Let's talk more about the spread of the Ayurvedic medicine in Thailand and all of ASEAN. But first thing, let's ask a bit more about the course at the Rangsit University. พูดถึงคอร์สนะคะทุกคน The Rangsit University course here ranges from 1 year to 4 years to 5 years. And what's the difference between those courses? In terms of like how much you'll learn from the given time frame. No, it is a course 5 years for graduate. Undergraduate course is 5 years and 2 years for the postgraduate course. This is law as far as our CCM, Central Council of Indian Medicine. That is Ayurvedic section. Ayush department is there, so we have to follow that thing. 5 years undergraduate, we have to give time to learn complete Ayurveda. 5 years. So 4.5 years is the course and 1 year is the training. For training, how to see the patient, how to give medicine like this. And when they graduate, the students will become doctors. Doctor. After completion of his course, he becomes the doctor. He can able to open a clinic
he can able to open a panchakarma. We have one therapy, rejuvenation therapy, panchakarma to maintain health. If you have disease also, you can remove the disease also, because you see some of disease are there. This is not available treatment in any petty. I Any see. petty, for example, rheumatoid arthritis, for example, psoriasis. Yes, there is no treatment, specific treatment. But if a person comes to Ayurveda, take Ayurvedic treatment, patient get very, very good result. Though we cannot say we can cure 100%, Completely. but at least patient relief will be there. Patient no need to take steroid and these things. Right, Not- very not- dangerous. Steroid is a very dangerous thing, very Right. dangerous. So we have so many diseases that I cannot say that Ayurveda can Cure. all diseases. But yes, we have some very good treatment. For example, bronchial asthma, there is no treatment. People has to take steroid or this pump, bronchodilator pump. But if a person take herbs, for example, LBG or Libec, that is known as series, if you take regularly that herbs as a tea, at least 1 year or more than that also, there, if it is a recent origin, patient will be 100%. Wow, that's Patient will great be news. 100% care. Patient will be 100%. But he or she has to follow the rules and regulations of Right. Ayurveda. very strictly ท่านผู้ชมคะ strictly. ท่านอาจารย์บอกว่ามีบางทีอายุรเวทนะคะถ้าเราคาดหวังไว้ว่าอายุรเวทจะแก้ได้ทุกโรคมันก็อาจจะไม่ถึงขั้นแก้ปัญหาได้ทั้งหมด 100% นอกจากว่าคนจะตามศาสตร์อายุรเวทแบบเคร่งครัดเลยนะคะแล้วก็ให้เวลายาแล้วก็สมุนไพรออกฤทธิ์ค่ะท่านผู้ชมทีนี้ท่านอาจารย์ก็บอกว่าคอร์สของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะคอร์สใหม่ของอายุรเวทศาสตร์อายุรเวทเนี่ยมีทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็จะมีการฝึกงาน 1 ปีก่อนที่จะเรียนจบแล้วก็เป็นด็อกเตอร์เปิดคลินิกได้เลยค่ะท่านผู้ชมทีนี้นะคะ talking about Thailand can you tell us about what opportunities you see for the spread of Ayurveda medicine in Thailand and perhaps even the rest of ASEAN Yes, you see, Thailand is a very beautiful city, and most of the people visit to this place as a tourist also. So why you see, you can open Thai Ayurvedic spa. You can open Ayurvedic Panchakarma clinic, and again, the Thai people they consume more herbs. They give more people to consume more herbs. So that is why. So Ayurvedic medicine also mostly prepared from the herbs. So that is why I selected this place. And again, Rangsit University is a big university. They can open whatever infrastructure is required. They can open or they can give the infrastructure to the student. So that is why I select this Thailand. Again, I told already that your president is more interested to open Ayurvedic course under the Rangsit University at Oriental Medicine. Indeed ท่านอาจารย์บอกว่าเหตุผลที่มาประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะเปิดคอร์สอายุรเวทที่ประเทศไทยนั้นก็เป็นเพราะว่าคนไทยเรานะคะจะทานสมุนไพรจะเตรียมสมุนไพรแล้วก็จะใช้สมุนไพรในการรักษาแล้วก็เมนเทนสุขภาพให้ดีค่ะเพราะฉะนั้นอายุรเวทนะคะก็เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะมาคอมบิเนชันกับการใช้สมุนไพรไทยได้เช่นกันค่ะแล้วก็อีกอย่างที่มหาวิทยาลัยนี้โดยเฉพาะเจ้าของมหาวิทยาลัยก็คือจะมีทิวทัศน์มองว่าอายุรเวทมีความสำคัญมากในทั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็คนไทยเช่นกันสังคมไทยเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะเผยแพร่แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมค่ะทีนี้นะคะ talking about other countries in ASEAN that also express interest in integrating Ayurveda medicine with their perhaps traditional medicines. Countries like Myanmar have expressed a lot of interest in trying to invite Ayurveda medicine there too. What are the opportunities for other countries to also get a chance to incorporate Ayurveda? Yes, it is a co-part because I told already, because in Ayurveda we have some medicine, then we can treat some diseases completely. In some other, for example, Thai traditional medicine, they have also some medicine, they can also treat some medicine. If I join together, or if you already said the Myanmar, they have also their traditional treatment.
and they also use more herbs. So they can also treat some diseases. So if I join together, whatever the good outcome is there, okay, if I join together, suppose Myanmar, they can treat these diseases, Ayurveda can these diseases, Thailand can treat diseases. So automatically outcome will be more. We can cure so many diseases. We can cure so many diseases. So it is very good if it is integrated. I like it, and I ask President also, please, if it is evolved, then take it out good things from there, good things from our, join it, make a new course. There you go. Make a new Wow. course. ท่านอาจารย์ดรวิชนูนะคะบอกว่าการผนึกกำลังของทั้งศาสตร์อายุรเวทศาสตร์ยาแผนไทยนะคะแผนจีนแล้วก็หลายแผนเช่นกันนะคะมาผนึกกำลังกันเอาสิ่งดีจากทุกศาสตร์นะคะมารวมตัวกันเป็นคอร์สใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่ทางดรก็แนะนำด้วยแล้วก็ซัพพอร์ตด้วยเช่นกันค่ะเป็นไอเดียที่ดี Talking about whether or not the ASEAN kind of various ASEAN countries will soon see the spread of Ayurveda. What do you see for the future of Ayurveda, say, among other ASEAN countries as well, say in Vietnam, Cambodia, in, say, Singapore, Indonesia? Do you see more interest in Ayurveda in these countries? Yes. Now you see most of the countries of the world, they're giving more stress on Ayurveda, because this I told already that this treatment has less side effect, more effective result, more effective. No doubt, we have to take some emergency medicine also. But suppose I am suffering from bronchial asthma, status asthmatica. At that time, I have to take the help from the modern. But they have no cure medicine. They have no cure medicine. So what will we have to go to the Ayurveda, go to the herbal medicine, go to the herbal medicine. That is why all over the world, most of the countries, they have given more stress on Ayurveda. And we have one therapy that is known as Panchakarma, that is rejuvenation therapy. That means whatever toxin in our body, it will be comes out. We can, and whatever dosas, imbalanced dosa, it brings the normalcy. It brings the normalcy. This therapy can be used for healthy person also and for the diseased person also. Diseased person also. I see. Again, I told already regarding the herbs, we can use for diseased person, for normal person also to maintain the health. To maintain. That is why all over the world they now giving stress regarding on Ayurveda, how Ayurveda can be applied in their country. Because you will be happy to know, recently I visited Karachi, ICCBS Center, International Center for Chemical and Biological Sciences at Karachi University. And they asked me to give Ayurvedic treatment to their staff. Oh. They are happy that yes, please establish Ayurveda here also. Oh, Ayurveda University, is that in which country? Pakistan. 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 Oh, I Karachi see. University. Wow. นั่นไงคะท่านผู้ชมเห็นการสนใจอายุรเวชศาสตร์อายุรเวชทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นปากีสถานนะคะซึ่งอาจารย์ก็เพิ่งไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยที่นั่นเช่นกันซึ่งขอให้อาจารย์เข้าไปเผยแพร่ศาสตร์อายุรเวชที่นั่นแต่ว่าทั่วโลกเลยคนจะให้ความสนใจมากเพราะว่ามันเป็นการเข้าถึงธรรมชาติแล้วก็รักษาแบบไม่มี side effect ค่ะท่านผู้ชม Talking about Ayurveda, how is it different? Say this is a very natural healing, you could say, type of therapy. But how is it different from, say, holistic medicine? It is a holistic approach. We in other system, we treat the disease only. We treat disease and patient both. It is a holistic approach. It is a holistic approach. Suppose if a person suffering from any diseases, we do not give stress only disease. We give the strength of the patient also, what type of and how much drugs he has to consume. We give holistic approach. How to live, how to wash, how to clean your body like that. It's an equation. For example, if their liver is weak, then perhaps they have to strengthen another organ to cancel out the liver. They have to give stress, not to take more fat type of things. Very interesting. Very interesting. Okay. Fatty type of thing. That is why it is a holistic approach. That is why it is a famous. That is why it is a famous. We don't treat only the disease. We treat and we give stress on the
spiritual also. Right. So because ท่าน it อา is จารย์ required. บอกว่า holistic ก็คือ Ayurveda นะคะจะเป็นการรักษาการ therapy นะคะรักษาสุขภาพแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพแบบ holistic ค่ะก็คือจะใช้ธรรมชาติมาสู้กับธรรมชาตินั่นเองค่ะทีนี้ talking about more about Ayurveda medicine you said a lot of the focus is placed on preventive measures but these days society many people usually go to see the doctor once they feel symptoms or they feel that some certain symptoms are questionable, then they go see the doctor to check up and examine. So how should people, you could say, follow the Ayurvedic way preemptively? And actually what happened, people have no knowledge regarding this Ayurveda. Once if we make aware, yes, this herbs is good for prevent viral fever. Okay, so if you see, viral fever is also a problem. So people consume more paracetamol, more antibiotic. So it has lots of side effects and it does not help your body. So instead of taking such type of chemical things, if you consume herbal herbs, I told already it is Dinospora cordifolia. It is a wonderful herb. You have antiviral capacity. So it is a very good, effective. Not only that, so many herbs is there. For example, amla, Phyllanthus umbilicus. If you consume regularly, it contains more vitamin C. Your lifespan can be also increases. Your skin beauty will be increases. Your GI system will be increases. That is why in our Ayurveda one thing is there that is known as triphala. Triphala means it contains 3 fruits, that is amlaki, homora and horituki. It is 1:2:4. Amlaki is 4, horituki is 1, homora is 2. If you take regularly 3 gram with 1 cup of hot water, if you consume 12 years, you never become old. Oh, wow. Never become old means your age will be increases, but everything will be, your hair will be remains black. Wow. Skin tonicity will be remains okay. There will be no wrinkle. There will be no change of the color. Your all organs, because if you take these things, your digestive enzyme, whatever internal secretion, it will remains normal. So if everything is normal, automatically you will be healthy, and automatically your lifespan will be increases. There you go. According Lots to of Ayurveda, techniques. yes, according to Ayurveda, lifespan is 100 years. But in this world, how many people can go to 100 years? That's true. But if you follow and if you take the Ayurvedic medicine and follow the rules, regulation, whatever mentioned in Ayurveda, I think people can go up to 100 100 years. That's a very good incentive indeed ท่านผู้ชมคะท่านอาจารย์บอกว่าเนี่ยปกติในศาสตร์อายุรเวทนะคะการตามศาสตร์เนี่ยนะคะทุกคนจะต้องอายุยืนถึง100 ปีนะคะท่านผู้ชมแต่สังคมสมัยนี้เพราะเรามีโรคมากมายนะคะจะทำให้อายุเหมือนกับไม่ค่อยยืนถึงกับ100 ปีมีน้อยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าท่านอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเราตามศาสตร์อายุรเวทแบบดีๆนะคะก็จะมีสมุนไพรมียามีเหมือนกับวิถีชีวิตนะคะที่ค่อนข้างจะยืดชีวิตให้อยู่ถึง100 ปีได้ค่ะเอาละค่ะ we have run out of time for ASEAN Challenge today. Thank you very much Dr. Professor Bishnu for sharing with us your insights on your weight. Okay, thank And you. anyone who's interested can look into RSU University for more details on the new Ayurveda department. But for now, we've run out of time on ASEAN Challenge. Thanks for tuning in and see you again next week. สวัสดีค่ะ All right, well there you go. Lots of knowledge about Ayurveda and its benefits, living with nature and becoming one with nature. โอ้ยนะคะเดี๋ยวเชื่อว่าคุณลูกปัดลอสลินมาเจอคำหน้าจะสวยกว่านี้นะเพราะว่าเอาหลักการมาใช้นั่นเอง นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะจากรายการ ASEAN Challenge นะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ We've run out of time for ASEAN Challenge. Thanks for tuning in and we'll see you again soon. But for now, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ